Wangalizi watukufu, waheze mbawa mbali na mbali, ratsanganyiha pvanu. Swala unu, rono aula ritsengele mbapvi, wananyasi wanu wo waili ikao, nyi wadjuwa hakuu ya ukana. Awo ngamono hama ngapvo shilo mnyasho, mana mndru nguono hama, ula litereri ramzoweya, na ula litamu ramzoweya, nguono hama ngapvo zidjuka upvenuha leo harumwa omwendo ulo na ezi inu. Wananyasi litereri, assalamu alaikum. Ngarionao hama mbala za nyumeni rangu. Sha tsidjuhandza mlauli wa Komori mu introduise, ngeri ndji harumwa muswanifu wahe masuala. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, ma journaliste pvokayao ngasi pvanu ndasi nanyi. Nana wala pvokayao ngwaridungao, na pvoka uridunga. Harimbushiraoni amani na usalama, anyi mbapvi hanu pvokao ndo mlio. Na womba Mnyezi Mungu keni mbapvi hanu pvalio mwana Mkomori, nge harumwa hawa ya amani na usalama. Siku ya leo ridja pvanu, ha makswada mbili ba. Makswada ya mwando ndo ukaya ririvoti, e raisi yahu tsaulwa no Wakomori, pvehantsiwa sirikali ya nyumeni, e sirikali iyo maudu ngando yatimizi ntsihu 100. E mada ya pvili ndo ukaya takriban, ukaya omwezi wa Oktobre ulio unu, e collège électoral ngedjo hantsiwa. Yapvo harumwa mwezi onda mezi mili, wanu ngwadjo undjia harumwa nyi tsaguzi za mawakala. Ye mimi litereri ni mwana malitamu ngasina ndrongoo hindri ridja riambe. Siku ya leo ridja pvanu ridje rirongoze madhwamana wa sirikali. Rikaushiye ye chef d'orchestre yalona ye sirikali iyo. Na mtukufu mheshimiwa Mwabana Ureda, mtimizi miadi ya irenga, حفظه الله ورعاه وطول عمره, mwandzishi jimla wahe sirikali Nour El Fath. Ukaya Nour El Fath harenge miadi ndziro, harenge ahadi ndziro, usoni mwa Wakomori, bali mahususu usoni mwa mbaba hahe mwinyi mzaye kayao yende mhuu wahe daula. Sha kabla ya raha redja ndjia harumwa omnofu, ndo urenge swabaha shinu ripveho mhono wa tanga usoni mwa ye sirikali jimla, ye daula, usoni mwa ye famiyi yahahe, ho mlawo duniani ikao rimdzihi djana, e mwanamshe wahe mhuu wahe daula, mdzadze wa mwandzishi mzamani, mudiri wahe hydrocarbures, bwana Idarusi Hamadi. Mdzadze hatru sontsi pia, renge fursa inu ripve mhono wa tanga usoni mwa ye mhuu wahe daula, nano wandru walo karibu ne mhuu wahe daula, waswabiliana naye kifamiyi. Rombe Mnyezi Mungu ike halala pvahanu pvema, Mnyezi Mungu yamsamihi, Mnyezi Mungu yarisamihi, si rabaki, eni ntsu ridjo kahumwa swili, rende maisilamu. Marahaba mendji, mwanama littéraire. Ngamono hama usiku wa leo unu mwamba ukana nganyina message mahususu, mwandzo mwipveshe sirikali inu. Huziwona saya pvondro, nyi mengoni mwa wandru ikao, heni sa rigombene yawo harumwa ze réseaux zinu, nyi hamba ukana, e sirikali inu, mashallah, mashallah, maudu ngaritimizo ntsu djana. Mwanama littéraire. Ko mdru udjuwa ukana pvanu ngapvo sirikali pvanu, bahi ndjeke maudu ngwatimizio 100 jours. Be suala iyo wiyo, tsikatsi yuzisa Houmed Msaidié, haonese rayi yahahe. Sha tsi amkusudi nimuzise ni mana ngamuamini ya ukana nyi mengoni mwa wandru ikao nyi ka karibu hakuna wandru wanu. Ntsu djana za kamili, za sirikali ya nyumeni, harumwa hidza, tabwa ntsohole, actes za kifudjari zidjiriyo ba hata mwono djana ngasina marhumu mwananyasi Msimambwani. Yarwala hitswa ritsudjuwa muwa. Ani ndrongoo zindji ikao Wakomori ngwadjuziso masuala. E madji yahe madhwamana wao karitsu yesha yeheya. Eba ni wandru ikao nganyi karibu no wandru wanu. Pvanu hata hapvaha kamtsubuhe matso ya ukana, e sirikali inu ho kweli wa Komori raha kwatsuona amba alama ya ukana, wadjoka ushinda wasaidie Raisi Azali, harumwa wo muundo wahe ntsi inu. Bese raha nidjadjibu ngodjo bo Ahmed ya ukaya. Mi nde mwanadamu pvokao mi tsidora mba mndru shele. Montsi we wanu zisale suala wena ndrabo. Hai. Mongoni mwa wandru wendza ndrabo. Usubuti udje unambie ukaya, wandru kwatsudjo uka ngapvo sirikali pvanu wena ndrabo. Mnadje. Uparwa nkado ngapvi ne wizara wahe mali. Au Palais du Peuple. Wakaufanya. Izo idjo djwa ndawe, kabla hutsokenda wa filme mnyanya. Uparwa nkado ngapvi ne waziri wahe mali, pvamwedja ne waziri waho msomo. Antsize ndrabo, tsambo kakutsudjwa ka ngapvo sirikali. Pvanu ngapvo masuala pvo kaya we kamruzisa wandru hama ndasi, e madjawabu ngamdjo ukoza. Ine mana komi ambo kenidjo kaudja na affronter, na ke prudent. Ah, samahani, ntsu. Mantimizi. Ok. Ngapvo twarwa muo. Yo ntsi tengwe mbili, ngapvo tarwa muo, liliyo, uhusu e madhwamana we hantsi wa nyumeni. Yo ngamkubali. Ngapvo mavutwa maya, uhusu e madhwamana we hantsi wa nyumeni, sirikali ya nyumeni. Yo ngamkubali. Ze ndrongoo ngazendo no wangala, izo raka ufikiri, izo tsi ndizo randisowona. Ami tsi mna haramu, ndja hamwa dzwa la mfu, mimi zo nikaworongowa, mi udjangaji. Sha hunu mi na ndrabo, mapvo tsi zo wandiso zidjibu. Ko hamba kutsudjoka ngapvo sirikali, yo ndele suala nakahamba ukahamba ndrabo. Shikomori. Ah, mimi tsidji. Shikomori na mbawa. Mi tsidji, Shikomori na mbawa, mi tsidji. Ok, marahaba. Ngamkubali ukaya windji, owindji waho wa Komori, owindji wahatru si wandru wokaya wori himiliye zinu. Sisi rikawo subuti ramba, reze mbi reze ndjema. Ngapvo twarwa muo. Harumwa sirikali ya nyumeni. Ngapvo zianzima zitrilwa ndziani. Sha bali ngapvo ndrongoo pvokaya wo, waidiwaza. Uka mimi ngamdjuo uka ze ndrongoo ngezitrilwa ndziani. Mimi ngamdjuo uka mawaziri mendji wapvua ngawo. Sha bali wa Komori kwatsuziona. Ile shauri. Bali wa Komori kwatsuzienshi. Pvanu kale wo hubanda yo handru zaho. Hunikwa handru zaho mba hindru, ili wale. Sha pvondze wandru ngwaono ko handru zaho ngwafu handzaya. Uke tsina ndrongoo. Mwana Mohamed. Mongoni mwe mawaziri wokaya wo ngani waferesheyo. Mengoni mwe mawaziri we hantsiwa. No tsuka ngamwaro. Djoka hama pvo ngani mhara. Mongoni mwe mawaziri wokaya wo ngani waferesheyo. Bahi ngamferesho mahususu handani, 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 handani. Ni waziri wahe mali. Ngamumferesheyo, maferesheyo yenda mno. Namnadje? Haukaya ze anzima mze Abudu Mohamed Shamsu yaze hantsi yawo. Ya upara ye ma grand, mramba hindri? Ma grand partenaire wadje wasaidie ntsi yahatru. Asubuti hazi tanziani. Ngamziona wahenu siku harumwa ye chargé de communication yo ministère. Juzi pvanu hamparani ho pale. Ha mpango wa nyumeni wa swabili hane e wizara yaho msomo, ne wizara yahe mali. Nifereshe wadjao ye waziri waho msomo. Heze décision yazirenga, wo mbalo wa nusu ya likoli za privé, hauka mongoni mwa wandru waredjeza wo msomo dingoni harumwa entsi inu, ndo wana likoli wa ndrabo wa privé. Amo bono, ndo wana likoli wa ndrabo wa privé. Ngwambo kana pvale sha kotsunza ze likoli zila zibalwa. Mimi nadjibu nge wadjodja wandro nitina masuala mendji, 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 mna hukana baraka. Marahaba. Nidjuse yawo. Nifereshe Humedi Msaidie. Hauka hata anzima ndziani hahundru mwana, mana ula mwana hahe, Daniel Ali Bandari, kaunde ulone place ya Msaidie leo, harenge ze anzima izo hazitria ndziani. Karitsutimizi mfumo pvanu, nyontsi pia, mwono shindo sha kapara mwana. Sha husu le dima, sha husu zireo, zakahuziwa. Na masho tsofanyiwa. Ripviri sirikali ngapvi pvanu? Ripviri sirikali ngapvi pvanu zila karidjakauziwa? Eka Rotary Club hula huka hula washindwe. Samahani, ngamhuziso. Ripviri sirikali ngapvi pvanu, kabla ya Houmed Msaidié, zila karidjakauziwa? Ritsambilane ndrabo. Mdru atsidjarenge ze ndjema za Abudu handza zirihe Saidi. Ripviri sirikali, yo nde mana pvo nakauferesheye waziri ulio leo, natrende naferesheye Houmed Msaidié. Hauka reka ndru wandza, reka ndru kwadjandza, reka wandru wakubali, reka wandru kwadjakubali. Ye place ya Houmed Msaidié harumwa entsi inu ngiyo toujours jusqu'à présent. Mrudi nirépéter. Reka wandru wandza, reka wandru kwadjandza, reka wandru kwakubali, reka wandru kwadjakubali. Wo mri wahe politiki ya Komori iliyo leo, bahi ngiyo na Houmed Msaidié. Ani, ze alama zahe ngizo yapvo jusqu'à présent. Milamu, ngamziwonao. Uka mtsi wodo swifiwa. Utsinivuze, utsinivuze. Harumwa makaulu wayamba yapvo. Haukaya hwamba wandru ngwaulwa yao, djau, djau. Je suis désolé. Parmi ze ministères, ntsodjuwa ka pvanu ngapvo waziri, yo nde mana nakaudja nihwambiye, udjofikiri, pvanu mimi ngamina mndru nimrao. Ewa. Ngamdjuziso, est-ce que ngapvo waziri wa mahakama? Awa, djo nda nyinyi wandru mshangirao wandru wao tsi ndami. Haukaya, randzi nda pvala hata pvanu jusqu'à présent, ou jusqu'à preuve de contraire, ndjaona mba ndzia, au mba alama ya ukaya pvanu mahakama yanu ngayandzo ya pvwengao. Ne ntsi inu karina djo honda usoni pvatsina mahakama. Na pvafanye wandrongo hata. Eka karitsina mshindzi mwema wahe mahakama, apvo karitsina ntsi. Wo msomo no rengele hata. Le dima nalike djema hata. Djema kazitrilwa ndziani. Apvo mana subuti navumbwa wo msomo, navumbwa le dima, navumbwa wahe mali, djema ka ngamina ze preuves zilo palpables, zilo concrètes zikomeleshehao. Sha izo ngizo, mal asafu shadidi, ngaridjo kauzi multiplier par un. Awe égal ndizo wizo. Parce que sa djo kaudja no mshindzi ze ndrongo izo zike ntsi ndro, entsi yatru ipvwengao. Bal jusqu'à présent karitsuona hata mba ndrongo. Inde mana mba ukaya, mi tsi mna haramu. E mahakama nda pvala pvapvo, kapvatsi mba ndrongo yatrilwa ndziani, kapvatsi mba ndrongo yahabiliwa, pvanu mndru djwa uyishiya uka pvatrilwa ndziani. Mimi hata ntsatso shambulia nongonea. Na zila wizo huzamba yapvo, milamu huzamba yapvo. Djana ritsodjwa pvo tasi Mnyezi Mngu narisamihi. Na mamdjo profiter yapvo nisitrindriye yapvo. Nambe mana wo ufudjari. Urenga nvuu harumwa entsi inu. Handani ema leader politique walo kinyume ne ezi inu. Ngwasaidiao haku wafudjari. Unu mantimizi. Hai, hai. Mantimizi. Tsamba mantimizi. Sha, bali ye mahakama, rilo nayo, kwatsu triya itriso. Kwatsu wonesa ukaya ngwandzo ze ndrongo zinu zi change. Comment ça se fait-il ndjo kahwelewa ukaya harumwa mna ntsi mtiti hama ndoyi, karitsu timizi mezi miraru, déjà ngaridjo waza hema yadjao. Wandru waulwaya. Ngaridjo waza ya Ntsudjini. Mwana Mhantsambu yatsoulwaya. Kwambani. Ngaridjo waza ya Kwambani. Ridje rihondre daraja mdru abale sono nde da tandzi ya uwe mhuu wahe daula. Be kwa izo, owalo harumwa ze réseaux wadiwaza she trendwa isho. Ngwarenga opve mwana yahafa sha kwatsurenga nizo yakandza fanya. Tsa ila djana tsena. Ho kurana ndopvi? Mze Hashimu. Kurana Mze Hashimu. Na idjana, haparisiwa, haralwa hitswa. Ye Mtrume Muhammad, mahakama ngawendahu. Okay. Mahakama ngawendahu, madhwamana wa mahakama, mlaladje, ne maraiya ngwadjiwao. Ngudjadunge intervention ya procureur ya djana. Samahani. Ngapvo makati pvo kao mi tsandza mndru ne mndru arongowe, yandziani use suala usoni mwe mndru wola parce que ze ndrongo zo ukandzio. Procureur eka harongowa. Pvanu ngapvo wakati pvo kao dhwamana eka ngurongowo, eshirongowao tsi nde mwanadamu, eshirongowao ndo udhwamana. Harongowa ndro, harongowa nayi, wo udhwamana ndo urongowao. Mimi pvanu ndjadja pvanu kuka mi Muhammad udéfendre sirikali. Ntsidja pvanu kuka mi Muhammad, ulona uraiya wa shikomori, ne hantsi yezi, ngamwandzo niwone ze faida za hezi yo wakomori wazienshi. Tsi ndami, wakomori wazienshi. E mahakama, ngasi harumwa madji male. Adhwa, adhwa Saidina Rais. Adhwa, adhwa. Ze ndrongoo ngizo ndziro. Mwana ma littéraire, samahani, tsidjo handza unike mbapvo mrongoo. Renga. Holiho, heni sana ndo handza nihuzise yo haki yahaho, ndjaka hubulia wetimizi. Sana tsidjiresezise noni ubulia utimizi. Shisha harumwa ye intervention yaho inu mwana ma littéraire, huonesa upande mfano wahe maesha madziro, ani, ze acte ndziro ndziro, mngwadjo rihifadhwi nizo zidjiri yo hunu, hudhukuru ya ukana ngapvo part ya responsabilité yahe opposition. A opposition wao, na wandru waralwao hitswa, waparihani hawo imo wao hindri. Ahe opposition ngwandzo yafanye. Ça n'engage que moi. De mana ça n'engage que moi, échelé. Ngasi harumwa ntsi pvukayao. Ngasi harumwa ntsi pvukayao. Haina mndru ngwambo ezo ndzao. Ewa. Ye ma opposants rilo nao, owindji wahao, amhambiyo ndo. Oweheya harumwa ze réseaux sociaux. Mwetsi mbili na riro hitswa. Hama ndo. Tsi mpaka ndo asite madzina. S'il vous plaît. D'accord. Utsidje hundrende hama pvanu mi tsizalwa leo. Ba wo ngwao wendji ngamwaonao ngamweshiyao. Hana mtsaho wana hao mwaro hitswa. Pvanu mawaziri wao ngwaona wana. Ba wo wandru warengo ka pvanu c'est légitime hundru wa mndru. E makalima yalo ne opposition. Pvanu ndjamba ngwa contribuer o harumwa ze acte wandru wazifanya. She makalima yalo na windji wa ma opposants wala harumwa ntsi inu ngwa contribuer wo ufudjari. À 100%, ne acte ya hundre mwahe daula, combien de pourcents e ma opposants wa féliciter mne mwana ula afanye she trendo. Ya opposant. Hata huono ridja, ridja. Kairudu wavumbu wali ridja. Wajuwe. Ngono ridja. Wola ya kautazwa hula Azali ya mlipve malene inu ya djodjo uredjei pvanu. Yadja pvanu 2018 mila ze assises. Yakaurongoa mtsudji yambe djoso pare ni ngaridjo umpvashe hitswa. Na mribulie rume ntsi rifanye ze assises. Yakahandze ndi yake waziri wa mahakama yambilwa. Kana udjo ka waziri, yaruha yendzahe. Apvari ndi yalo opposant, mmono mwiso waheze ndrabo zahahe. Mmono mwiso waheze ndrabo zahahe. Kahenda takaza mwana wandru ndrabo mwishe zo mdzadze yakaudjambe. Ngamprofite apvo nambiye uka wowo, mongoni mwe makaulu mendji walo nayo muhanywanyi, wao ndo watsongeze ntsi inu apvaha haina mndru yatsomhara wofanya izo yeye yandzao. Je suis désolé, ça n'engage que moi, mais je le dis. J'assume. Fikiri ukana mbe se ngaridjo hendelea mbapvi harumwa ompango sha, ngamdjo falike mwana mali tamu, ili nimuzise baadhwi ya masuala. Ngamfikiri ukana wangalizi watukufu mwandjiye makati yanu wa mridunga wa harumwa ze chaîne ikao ngasi pvanu ngarihadisiyo, unu mpango mahsusu, mana owananyasi, eka ndjelewa nayi, ngwatsombolezi zawo esha ya haku, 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 e sirikali ya nyumeni inu, mana maudu ngwatimizo ntsu djana na hunu, holiho mwana ma littéraire, ngonesa ukana, ngudjo waza baadhwi za wizara ikao ngapvo mba alama ya mba ndrongo ikao ngandzo ifanyishihe, djabu aka ngonesa ukana ngapvo baadhwi za wizara ikao kwatsina uaminifu. Apvo mnu welawa ya ukana, apvo ye ulo perdant, au rambe wala madhwamana waka we hantsi ngwaonao hama wafikiri nayi. Mwana mali tamu. Zitsilizo nahambia ba mi kandza mrambe natsu hamba. Attention. Attention. Inde mana ndi mwambe ukaya. Ka ngamdjo hosoni mwangu. Na mdo mesurer. Na mdo pima ze kilo zahe ze mfiya. Ne ze kilo zahe makaulu. Ndjahambia uke madhwamana we hantsi wandru wao wapvewa. Zo tsi ndizo nahamba. Pvanu mndru djo ukana dhwamana. Ze ndrongo e namna zendao, ndo hakaka zo ne namna zendao. Sho tsi mwananyo kapvale hantsi dhwamana kadja djozi wakaurenda. Parce que eka hwambe namna yo apvo ngo nde yo sirikali, apvo ngo nde mhuu wahe daula. Na ntsi tayari. Hauka mhuu wahe daula horenga ze décision zila. Awe mwandzishi jimla ula harumwa sirikali leo. Yakaubaliyo wandru wala, ils étaient prudents. Ils étaient conscients. Wadjuwa wandru waka we hantsi. Tu peux pas les insulter, s'il vous plaît. Ok, ok. Ok, narendelee, narendelee. Eba litamu holiho nde défense yarengwa ne mwananyaho sha mimi, ngamunu hama ntsuelewa, mana mwamba ngamdjo mrongoze wandru na hunu henisa ngamrengao défense. Beke mwanama henisa nahamba ngutsamba pvala, stop. She mwanama litamu pvezo wa matsuwa haho, ni madamu ibala udja pvanu ya ukana mka hudja mrongoze e sirikali ya nyumeni inu, e balita mopvizwa matso wa haho, uwaswilisho ndapvi? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Wananya watrangazadji wa Komori mridungao pvaha pvaha, no mdjuka uridunga baada pvanu. Na mrikubaliye rimwambiyeni assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sha kabla, nina ndrongoo mbili nakahandza nizitekeleze pvanu, kabla hundjia harumwa masuala hanyu. Ndzima Muhamadi haitekeleza na ndo mhono wa tanga wa humfariki dunia wahe mwanamshe wa rais wahe daula, mdzadze hatru. Ya pvili niferesheye ho ushindzi ikao ye Cœlacanthes wende na hurwa wa usiku wa djana. Alama yahonesa ukaya baada dhiki faraji. Mana Mohamed tsimwono hama ngotseho hakuu, hakuu, waisha kaya literere hafanye mukadima pvanu amba ngaridjo ripvause sirikali rirongoze pvaho wewe ngo profita na masuala mkoherewa ne maopoza ukana muziswa wandru wao. Ye inu sandai, ye inu sandai. Sha izo nakandza nihwambiye hindri. Izo nakandza nihwambiye mwanama Ahmed, yanu matangazo. Yanu makalima. Ngodjudjwa udjibiwa, ngodjudjwa huibiwa, ngodjudjwa ukomante he namna djuka handza, ngodjudjwa ukaza mdru ifumbu he namna djuka handza, sho mwiso heze ndrongoo izo pia. Mkinishi hari onane, face à face, ili nike kushindi wala ulia, hapvo ika hunikaribisha nungu bukuka tsifana nami. Sha undjia harumwa mukadima unu, pvanu karina udjua udja pvanu, djeri mwambieni ndrabo, wakati ikao rika humparani ngasina mezi ya uwaza. Ngasina maha ya uwaza, harimwa mbwana, ya uka yezi ikao nde iliyo inu. Ihundre djando ikentsi. Leo, ngasina ntsihu djana, hama nde heli waza. Na mi radhi unisaini swala udjuka uzisa, hamba ze ntsihu djana zinu. Ntsihu djana za Mkontsi. Ntsihu djana za Bundwa. Ntsihu djana za Yakiri na ntsihu djana za Tsukiri. Sha karina utsodjo hamba kana izo kazidjakiri pia, hau rambe ka izo zikiri pia. Izo nda. Hau ngasi wanafiki, hau ngaripve hawa wandru mafura no mimi tsi Zaza, mimi tsi Samra. Kadopve hawa wandru mafura. Izo nandzo nihwambiye bo Ahmed. Pvwarengwa karari, ngasina mwaha na ntsihu 23. Nour El Fath Azali Assoumani hairenge esiniya, hatriya entsohole, ili yapverese, yaparise wanazidjana wa Komori, walona Ukomori, bali kwatsurenga fikira za pvondze, za uka fulani fanya ndrongoo fulani, ba izo nde zidjo nifai hunu, wazirumie, yo nde hadafu mshindzi ya Fatihu. Ezo yafanya hindri. Hamba kaya ngamwendo, nini nafanye mkontsi wahangu ne mashababi. Nafanye uwandzani wahangu ne mashababi. Nafanye udjamaa wahangu ne mashababi. Bali nyi mashababi, ngamdjo henda hosoni mwe mhuu wahe daula, name ishanu sha mdjeni, yanike nirume dami nanyi. Kapvatsi mdru amini mana entsi yinu, yaani ye mizi yahayo, itsodjuha ha ndrabo. Anabo, no univoti, kuna niona tsena. Ngapvo vice-président mzamani. Tsina udja humziha, tsina udja humziha. Yo para Fuadi Muhadji mwandzani wangu, wa Shimwali. Haka urongoa harumwa kampanyi, hamba kana pvanu, si udja rimwambiani ndrabo pvanu hata mrivoti, ridja mwe makatikati yatru riheza ze vitri. Itsantente. Wandru warenge hina namna iyo. Sha leo zidja matsoni dja djandza. Nour El Fath hadungana nao, hende, hatsaha ye fursa yo usoni mwe mhuu wahe daula, pvayi mhuu wahe daula hamba haya. Famanillahi wa rasuli hende. Hadungana nao, ngwarumao hata pvaha. Sha ngapvo hidza. Na pvanu emkadime yahangu, engurongozo e sirikali, mimi nganirongozo e mwanama Nour El Fath Azali Assoumani. Ngapvo muhima, bwana SGG. Tsiparo hambia ngasina mezi 12 na ntsihu ndraru pvanu. Ya uka huzingizwa ni mabibi. Ne mabibi hawo, yeka ya hupara, baishe 4 heures du matin ngodjuso. Oyi. Telefoni. Sa zinu riwaswili pvanu. Mkadorenga directeur, batisha uko ngwantsu hole pvanu. Mkadorenga directeur, mfanisa na waziri wa ntsu djana, Mohamed. Lekeza miwani ya hondro. Directeur wa idara, utsi mwaze sawa na mndru wadungana 20, wasinywa ni mndru mdzima, amba ni mawaziri. Eza djiri hindri, emawaziri wa unyende, ngapvo wadjo hunsamihi, ngapvo watsuparo fikiri kamba ngwadjo uka ma planto, amba mawaziri. Ma planto kadhalika uwaziri. Uhenda wababayi. Watsudjo ngwao ndapvi, ndo wahundre protocole ya wizara helo ikukaya, hata apvaha kwadja shinda wakantsi. Apvo izo nakautsaha. Ba ngarenda uharumwa nyi tsaguzi pvo, usoni pvo, SGG. Mwanama Nour El Fath Azali Assoumani. Mwanama wa roho wa damu wa mwandzani wangu wa swifa. Niko uhandza pvoko, ntsu amini ka ngodjuo ze dakika, niko uhandza harumwa usiku. Ngani hambio, hewe yaremwa mbila pvendze. Kawangu yarumwa suala yo mwanama. Yaremwa mbila pvendze, utsidje hufanyilwa pression ho biro haho. Ya ukatse ndo andzani pvehe littéraire, ba littéraire wende dahwini, wedjau, uhene ngwandzo ende député, wende mwema, wende hudja huzingamanyiwa. Rema ze darubini zaho ba wena akili. We intelligent, tsirambuwa ka we intelligent. Wena akili, wena taratibu. Wangalie maudu yahatru, beka hufuzu, ya we Komori ifuzu. Nour El Fath Azali Assoumani. Hayinu siku ngo recevoir wanadamu. Tsidja ho biro ha, tsidja harumwa ele djumba ikao ndo ulekezao ila e présidence, tsielewa ya ukaya, enge wandru ikao ndo walo dawo nawe. Ngwaona ze anzima zahaho. Hutsolekezao pvahanu mndru akontsi urandzi, urecevoir wadjeni. Wafanya hama ndawe, nala kawadjuka waribaze hanu. Ngani hwambiyo mwanama Nour El Fath Azali Assoumani, ndjaba SGG, mana SGG, uwo ngodjo hudja ika hufuzu. Ya ukaya emhuu wahe daula, nguhangaliyo mara djana, kabla kidhwamana, kabla huangalia kimwana. Mana hunika dhwamana ufanye. Wandru wangu ngwadjo rewa makoti ya bleu. Nana hata ngwadjo rema bleu pia. Wadje ho biro, ndihize bwa Medi, ba ntsongone miyo mwaho ediye. Ye député udjo hufayi. Wo tsi nde député pvoko ngodjo kahandza uhibe voti, umnike, ukadja hufayi. Mana tsiparo ka urongowa pvanu. Saba itsike pvanu mawaziri yanu mkahunomewa, nge mdjulwa no mohanu. Tsizamba no? Itsike mawaziri yanu mkahunomewa mawaziri nge mohanu wa mdjuweni. Neke pvanu mkaudjulwa ne mawaziri, ano mohanu, nge mdje mke mawaziri. Ha tafsiri ndadji leo ndo niyifasiriyo. Wakati tsu. Ebe mawaziri yanu ngarisiswe sirikali riwapvehe madéputé riwone. Eba ngwadjo shinda walole wanu. Eba kwana urita ajalini. Okay. Ha? Yo ndo pvahanu nakandza nsizindriye pvanu. Ya ukaya hayini mwana yatsagulwa yende waziri harimwa ezi inu. Uwo mndru ikao mkinishiha secrétaire général du gouvernement, Nour El Fath, hapvirwa he namna inu, hau hamfikiri, hau hamwelewa. Sha yo ukiri, Mohamed udjaunika dhwamana, ambe kana Ali Tamu ça va, we ingu nguko waziri wa hindrini, tsi hutrompo. Bwabwame, ngapvo wandru watsaha hayinu watso amini kezi inu, inu yahawo, inu, walo mawaziri. Walo mawaziri. Walo mawaziri. Kwatsu amini kapvanu, yengo tsuka hele wadje kangami, harumwa secrétariat général ya particulier ya direction générale ya société d'État. Naona mndru yahadja kauruma harumwa ezi inu, ya zapvira. Yadja pvala yambiya ka, yambiya secrétaire katsikandza nione chef waho. Tsina ukumbo mahala. Narendelee, narendelee baba nule omtwa. Pvahe ola amba kana katsina wakati. Mambe za nyumeni. Amba epva ningufikiri kapvanu ngaritsuka ufanya pvuwe kampanyi hatru idjao rikontre ze ndrongo zinu ndi. Je, eka kadjaona na rahadisi. Ihongo ile waka uwo, ala hakika uwo mndru woko, e maharo ya kantsi pvontsi. Yola, en fait, ola mndru hindri, aswi. Tsi wamba ka o opposant ya hadja harumwa secrétariat particulier ya direction générale ya société d'État. Ilo harumwa sirikali inu. Yapvo tsidje opposant udja wandru wandza wangare. Tsidje udo fubu. Ok, narendelee. Tsidje udo fubu. Bahi ya mwandzo nuhambiye hindri bo Ahmed. Wakati unu nimwambiyao ni. Ngarendao harumwa nyitsaguzi. Eze nyitsaguzi zinu, bo secrétaire général du gouvernement, mwanama, zinu tsi ndeze voti za président na gouverneur, mana iyo rika ufanya he, nde entsi kamili. Zinu voti za bavu. Zinu voti za mabavu. Yapvo eka le kungumanyo lahaho, wadja hambia kana le bavu linu kandza ripvehe mndru fulani, utsikubali. Henda harumwa le bavu ilo, ufanye ze renseignements zaho, ambe emndru woyedje, nge umbe. Ba, ngarikozao. Endelea, ika pvana swali. Imarandzi, yani, marahaba mendji. Ugo, ngamdjo redjeze antenne harumwa we, sha ye mwanama apvaha Alitamu ndo udjitamu kuba wena hapvo hapvo no ukandza wambiwa. Marahaba mendji mwanama Alitamu. Sha holiho nizonesao yapvo, ngamdjambiyo ya ukana apvo déjà ngapvo doute. Harumwa wandru ikao ndo washangiriya, zinu, ntsutsu amba nde mawaziri walona ze dhwamana. Sha ngu mndru nguono hama ngapvo doute. Holiho nde maelezo yatowa yapvo ya ukana, owandru wanu, ne mezi mili yabaki inu henda 2025, ya uresa voti za mawakala na mamera, ngono hama wandru wanu ngapvo doute, Nour El Fath nge lazimu ya buhe matso, hena mndru udjo pva costume ya bleu hadja apvo, atsitsamba uka, hena djo mwambiya zila, ngazidjo ufanya. Ya humndru ngwelewa ya ukana, e stratégie yabaliwa ne parti politique ya Rais Azali, yani SRC. Rangu pvala hata juzi 2024, hata janvier ya juzi, waka uhantsi Rais Azali, nuwono ame stratégie yo nge lazimu yo, pvahanu rawaswili pvanu, ambe seyi irevizewa, ha zila mwonao, nyi mlo dami nao. Ehe, eba masuala hama ndayo, apvo kutsutriya shaka, samahani mwanama, kutsutriya shaka harumwa e parti ya SRC. E parti ya SRC mi hindri namna parti ya SRC. Ye mi hindri, munono carte ya SRC. Mwame. Seconde mbona yi. Mi mndru wa SRC mimi. Tsuda parti ya. Bali pvanu hayi mkomori ngufanyo siasa. E wala wontsi piya ngwana carte za uka ngwao harumwa parti. Washashi. Izo nandzo nihambiye. E doute, yo kena udjo uroha. Mana mimi ndo ulo barini ntsungao. Tsi utola mfano pvanu. Ya uka wandru hama ndanyi maopoza. Oh, mamba, opoza ndo. Unambia ka ngwere wa masuala uno sisa Ni ndo, walita. Karadhi ba mimi mtrangazadji hama ndawe, risudjo djari riungo mpango unu, mana mwananyaho hasubuti harongoa usoni mwa ze réseaux. Hamba Ahmed yena ndrabo, pvaho ngodjo ambe ukana mi opoza, e makalima yayo ngadjo utsongeza nungwe video. Apvo ngamnitwaa harumwa kanga la wandru ikao juzi, juzi, samahani, juzi pvanu tsifanya émission. Tsi attaquer yo opposition. Émission yo iwangaliwa na 3000 personnes. Yo talavi. Sha émission yo itsongeza, ye opposition apvasa, mwanama yo uzamba, tso yo imtrangazadji. Be kwa kamtsukubali si, kasi watrangazadji. Haina pvahanu wadjo kakwa na unipara. Émission iyo. Basi, wangu mtsanganya mi na wote. Bahi yapvo. Ndjana mwandzani wangu, wandru wa siasa. Apvo sa udjigabu. Wandru wa siasa, ndjana mwandzani wangu. Bahi yapvo izo nandzo nihambiye. Bo Ahmed. Harumwa isuala ili. Harumwa doute yo mi ntsu, yapvo mi, daira he mzungu. Harumwa doute yaho yo ntsu doute. Mimi nganeshelezi izo. Ya ukaya. Mwananyasi kaza. E mwananyasi. Nour El Fath Azali Assoumani. Naam. Mwandzishi jimla wa hi sirikali ya umoja. Ikao nde yarenga miadi yahe na wananya mabani hahe wafanye hazi. Ili yaonese ukaya, pvanu wana wanu, wanu wasomo, ngwaona taratibu. Sha ntsudjuwa kaya, sha nda mimi, ntsudjuwa ka ngwaona ula ukomori. Sha hosoma, wasomo, ma intelligent, ngwao ma intelligent. Sha ka ntsudjuwa ka, eyo ngwaona ukomori, au kwatsina ukomori. Niwambiye ukaya, eze nyitsaguzi bo Ahmed, zidjao. Ana risimbuha, bo Ahmed. Pvanu, ze ndrongoo zinu ka ngarambao. Bona hata uka udémissionner, mwe presse, wende uka ufanya hazi. Pvanu yinu affaire rasimbuha. Ngandzo rimwambiyeni ndro ka, karina udja upva mndru dakika yafanye izo ye yaona wo maswilaha, idjo uka ajali mwahe le twaifa la Komori. Na wo ngwao yapvo ngwalipvwao, Ha? Ngwalipvwao hasibabu ya ukaya ngwao mawaziri, ngwao madirecteur, ngwao ma SG, ngwao madjau. Ye mwanama hatekeleza, na tsisikitiha pvwaka mtrangazadji hama ndawe, subuti wambe ukaya, hari kutsu amini, hari kutsu elewa ka, tsu yakatselewa ndro, ya uka ngamwenzi. Itsu no uka ngapvo sirikali. Na huono kapvafanyishiha rentrée sawa, ne ze rentrée zikofanyishiha, kapvadjaka grève. Ngono ukaya, hayini mwezi wandjia, wafarumiwa wendo warenge salaire hawo, wendo warenge. Ngono ukaya ye mahakama yazimiha. Karitsudjuwa wanga si ndapvi. Halafu bwa Medi tsusubuti wambe kana hari kutsudjuwa kanga mwezi. Narendelee, bwa Medi, narendelee. Hautsahari. Mana mpango sangwe mpango ndawo ngondo wahise mwana Mamedi. Pvanu eka ridja pvanu leo, pvanu karidjadja pvanu hasibabu kaya CRC, au UPDC, au Ravi, au je sais pas qui. Ravi yo kayitsi. Ani ntsuka handza nambe, mwana Mamedi. Ridja pvanu ha dandzi la mtrumwa Mungu lahatru ne mwananyasi, Nour El Fath Azali Assoumani. Vous êtes ses frères. Hauka kabla ya raha yadjaka ye SGG, mimi ngamkubali uka Nour El Fath ye mwanama. Ha ndrongo ndzima ba. No ubinadamu, no ukweli wahahe ba. Kapvatsi za saya. E mwanama uwo harenge engagement, harenge miadi hosoni mwa Wakomori. Ntsi tayari, mabake mabibi yalo hosoni mwahe, wado mwambisa ndrabo, wandze wamnike mauvais espoir. Je suis pas d'accord. Baada ntsihu djana zapvira. Yeye waye ngudjuwa omwili wahahe. Ngamuamini wa Mwenyezi Mungu ka ufatuhu ye udjuwa ukaya alitamu na litereri wo unandza. Binafsi, no tsina pvakange SGG. Ridje rimwambiye ukaya adho adho ngwambwa ndrabo. Awe mana radja rimwambo ka ngwambwa ndrabo. Izo monao. Tsi uka ndizo ronao. Ndizo ratafiti ritsahe ridjuwe. Bwame, e mabavu yalo harumwa entsi inu. Le bavu mi na litamu ramba karina ulikomeya, karina ulindjiya. Ndele bavu la Hambu. Ndrabo au kweli? Ilo ndele bavu lilo harumwa e Ngazidja inu. Rahamba karina ulindjiya, ridjuwe ndrongo. Zabari, ho ndo mahala le djungu lipvihwao. She mabavu yanu yontsi piya presque, ye mendji risa rindjiya, ya uratsu ndjiya nde mashashi. Nayo karidja ndjiya, ritsahe mndru ulo karibu ne yezi ridjuwe ndrongo. Wala karidja ndjiya, ritsahe mndru ulo opposant ridjuwe ndrongo. Rika uhadisi sina wandru wokayao, wo kwatsaha opposition, wo kwatsaha sirikali. Opinion libre. Opinion libre, mahadisi ya shimoni ridjuwe. Bwame, ngaridjo rambe mwananyasi Nour El Fath ukaya wandru wadjo bala wana makoti. Wadjo upasi pensi nkali na mazati mahali. Za bleu. Wende hata wakaze kofa za bleu, tsi kasketi. Wadje wahwambiye uka mndru kadha, harumwa bavu kadha, wende djombe ya député, ngudjo votewa. Ngarihwambiya uka hata nga wandru wesa wa proposer wao. Eka hutsondo andza ani, do utsoka pvake mndru yaone mafoto yawo midjini hawo, wotsodjo yanambuwa. Hauka nga wandru wokao mabavuni hawo, na pvo ngwaona dhwamana. Nga wandru kao mabavuni hawo, hata hotswamba mndru ka yapvo dje, kwatsutso wambiya. Ze vitrines teintées. Neze, bainge djamba ndrongo za saya. Owindji, ndjama nde mabavu piya. Mana ngapvo baadhwi ya mabavu wokao ngami rassuré jusqu'à présent. Uka Bengwa Fatu harenge bwe. Harumwa mabavu yayo, Bengwa Fatu harenge bwe. Hamba ngupve ho député, ho malani iyo. Ngidjo votewa. Sho tsi mpaka ridje pvanu ridje ri. Sha ngarimwambiyao uka owindji Nour El Fath. Mwananyasi, rihwandzao, riaminio ukaya yezi inu ulo nayo inu. Ulo chef d'orchestre. Mana Azali Assoumani ola nde chef wahatru piya. She ulo chef de l'orchestre, yo hamba Nour El Fath. Ngariaminio ukaya hoka ikena djirma ikena nvuu. Eka ngaona wandru, parlons. Waaminio ze fikira ulo nazo. Apvo kono djo ndo arenge opposant, umbe député. Tsi djau? Adha, adha, bo Nour El Fath, mwananyasi. Wandru wao, owindji wahao, ngapvo toromuo. Hauka ngapvo mabavu pvokaya wata jusqu'à présent. Inga uparo bavuni ho wambiyo ka. Yete, emba nu mdécidé ndo pviri mbe député ngwadjo wambo ka. Raha karitsudjuwa. Na ngwadjo djo soni mwadje wahambe na. Rikipvenge rikaudja rishemeze. Ngapvo djwamba, epvandza habari ndrini. Mwamba nde mwananyi mwatsena mwamwambiya. Pvanu, ngapvo ndrongo na ndrongo. Inu mfasiri ya ukaya rikaudja rongoze mwananyasi, ilo walo karibu mwahe, no wadjikazao, no wamwambao ze ndrabo wadjo ka ngariwaonao. Oyatowa mfano, wahora mundru harumwa ye secrétariat particulier. Mimi ngamwambo yahe yapveshe mndru mapesa Farantsa, no yashagezi. Ndo hanyu. So hambiyo kaya. Ngamwambo yahe mndru karibu na wizara. Mongoni mwa ze wizara rilo nizo. Ha? Yaka hwenda MoneyGram yatrine mndru pvokaya wo ngudjo ke mndru woyi. Weyi fishari ne zinu, weyi ushagezi. Yakende yamtrine mapesa. No yatsoshagezi. Ntsudjuwa, izo ntsudjuwa. Sha we fikira hao mndru rongo. Mana mwasiriyo ende wandru wanu. Ha? Mana mwasiriyo. Nga usuru kagari wasiriyo. Au ngari ndo wambiya hamba bamba, ona, juzi rifanya mpango, horoha ngapvo yanipara. Pvanu ngwandzo nivungwe tsema zo ntsudjuwa. Ani ngarandzo riwambiye uka pvanu ho wandjiyao. Ho ngarindjiyao. Na mi tsizamba pvanu, ntsi tayari, mndru yalatse confiance ya Nour El Fath. Osoni mwa mbaba hahe. Soit, mndru ngufanyo za lazimu. Soit mndru ngudjo ndzahe, soit ngamdjo shagama. Ngarendela ukaza mpango kifu. Ahmed, yo tsi aibu, eka hunkwa dhwamana, e dhwamana inu kutsuishinda, hwambiye mndru ka na ngandjiuzu. Démission. Yo tsi aibu. Yo tsi aibu. Tswamba ka ngapvo wandru wanomewa pvoko kwadjaka paro kaza ho itswani hako wadjo paro ka maplanto. Nungo ma ministre. Ngwelewa? Yo tsi aibu. Hoka wende wambiye Nour El Fath ukaya, embapvi wanika tsi kinaya, sha ntsina ushinda. Ndo djumwa emezi miraru. Yo ntsi tsi upata aibu. Ngwelewa sabari. Ngarinona ukaza le kifu ompango unu, na humbushiriyani khair. Nyi wandru ikao mzingara ze dhwamana zinu. Ya ukaya ze dhwamana zinu, zinu tsi dhwamana nyangu. Inu ntsi pvoko, eka ngasi wandru 30, 28 ngwafanyao siasa. Owendji wadiwaza uhayati wa usiku. Sisi karina udja ukantsi pvanu ridiwaze uhayati wa usiku. Ya uka nge ladhimu rikena lapitali, rikena mwenje, rikena madji, rikena ndzia. Ha? Karina udja udiwaza izo ribaye wandru ematso. Rikena mahakama. Rikena mahakama kweli. Lehunga urisao. Tsihwambia ukaya, eka rino andza rendo ho djumwa. Maudu, ngarendo mwanyi tsaguzi. Mwananyasi Nour El Fath. Mwenyezi Mungu adjo hulitsize umu. Mwananyasi ikao huri amini hu amini. Edjukuma inu yontsi pia, Mwenyezi Mungu nde hurihayo, ntsini mwa umvuli wa Président Azali Assoumani. Wahuwe wendji ladhimu wonese confiance yaho usoni mwa Président Azali. Apvo efasiri apvo hindri, utsikane matso mangu, ya uka weyi nde mwanama, weyi hanilolea, weyi mo mdjini, weyi dja weka, kana ushinda yadjibwe mahutadjio yanu, naziye yatsende mbapvi hanu, ndo hata pvapvo, ngodjodjuwa humrenga, yake mwandzani waho, ha? Yamnike djukuma indru djina, sha pvanu, udirecteur, na usecrétaire, na uministre, na wandru wazingare ze roho zahe ntsi, urenge unike mndru pvoko, hata katsudji amini kadhalika hu amini. Ayo problème. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hautimizi dakika ndzima, nambiye wandru walona ezinu leo. Ya ukaya zinu rimlahani. Ukana udjambe karidjala. Karimwambiyani ya ukaya sisi riamini ze fikira za Nour El Fath, ha ukaya mungwana ye hamba ye urenda. Ye mwanamme. Eka ze ndrongoo ngazikiriyo ngaridjo hamba. Amwambiyo, emavamana walone daula inu leo ukaya. Attention, ba pvaka wandru waka pvanu, wadungana na Azali. Amdjeshele rappel, 2020, wandru wadungana na Azali, Azali ahundru majorité. Harumwa ze mawakala. Mtsitsonge, nyi wandru mlo ne sirikali inu leo, mtsitsonge reshela wala wakaya. Ba ngamuamini, ngamina ushahidi pvanu, ngamuamini. Yo tsi ndapvo wamba umbabusa leo. Ngamuamini uka mongoni mwa wandru walo fier. Ne wo leo waundra wana, wawatrendeza walo mawaziri leo, kapvatsi dja Houmed Msaidie. Mwengoni mwa wandru walo fier, wadjibiwao ze muo zahao. Wo wahundra wana, wawarengeya ze badala. Iyo ngamina ushahidi wahazo. Kapvatsi dja Houmed Msaidie. Epvenge mtsitsonge maudu. Emhuu wahe daula hamba Nour El Fath kakeri humsaidiye. No nganyi yapvo. Mtsandze Nour El Fath yarida djuhe waye, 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 yarida djo mabavuni hanyu. Yafanye siasa ili yadjo djo hundra majorité ya madéputé. Yatsoshinda yo ndrandro raru. Mwanama Nour El Fath. Ngamtsaho samaha eka tsoka tsamba kaulu pvanu kalidjo djibiya. Sha ntsi wakati wa ukaya nipvambiliye mndru. Kairi nambe ze kweli, ndjo utabiha. Wa alaikum salam. Marahaba.